Tamassi tigummiassassinni allariartusi. Imminut toquttarneq akiorniarlugu nunatsinni illoqarfinni arlalissuarni marlunngornermi oktoberip 30-ani akerliussutsimik takutitsisoqarmat Sisimiormiut aamma peqataapput. Inuit 230-nit ikinnerunngitsut ingerlaaqatigiissallutik Sisimiut timersortarfianni katersuupput. Allagartallu oqaasertalersukkat piareersariarlugit aqqusinersuakkut pisoqatigiipput kommunillu allaffiata tungaanukarlutik. Vi går forbi, og så tager imod kommunen, hvor der vil være en lille tale fra os arrangører, men også fra kommunalbestyrelsen. Mange tak for fremmødet, og vi starter optoget nu. Kommunip allaffiata silataanut pigamik aaqqissuisuniit Juliane Henningsen oqaaseqarpoq. Taassumalu kingorna kommunalbestyrelsimut ilaasortaq aammalu ilaqutariinnermut isumaginninnermullu ataatsimiititaliap siulittaasua Hans Frederik Olsen oqaaseqarpoq. Tamassi tikilluaritsi aaqqissuisut sinnerlugit. Nipeqarpat tusaasinnaavisinnga? Siullermik aaqqissuussaaq una, nuna tamakkerlugu aaqqissuussaavoq, illoqarfiit 13-it aaqqissuusseqatigivaatigut, taamaattumik neriuppunga nukik taanna pilertoq tusarneqarumaartoq. Inuuneq erlinnartoq tamatta nuannersumik anguniagaqarfiusumik asanninnermillu aallaavilik pigorusupparput, taamaattumillu annaasaqaqqikkusunngilagut. Suaarutiginiakkagut ukuupput: Imminut toqukkusuttut, imminut toqunnikut qanigisaat pilertortumik immikkut ilinniarsimasunik ikiorneqartariaqarput. Imminorneq akiorniarlugu nukissanik aningaasanillu amerlanernik immikkoortitsisoqartariaqarpoq. Massakkorluinnaq politikkikkut iliuuseqartoqartariaqarpoq allannguisoqarlunilu. Taakku oqariartuutit ersarissut naatsumillu apuunneqarusuttut ullumikkut apuuppakka. Qujanarlu tamassi tapersiigassi, qujanarlu Knud Rasmussen Højskolianinngaanniit qilaatersortunut, nukimmik tunisigusi annertuumik. Naatsunnguamik qallunaatut oqaatigilaassavakka oqaatigisagut. Mange tak alle sammen for jeres deltagelse. Vi har tre hovedbudskaber i den her optog og demonstration. Vi vil gerne kræve, at pårørende til ramte af selvmord og pårørende bliver hjulpet af fagkyndige personer øjeblikkeligt. Vi vil gerne have, at vi får tilført området ressourcer og midler, således vi kan bekæmpe den høje selvmordsrate her i landet. Vi kræver, at vi som samfund tilfører området yderligere midler, og vi vil gerne have, at der skal ske noget nu. Mange tak. Maannakkut oqaaseqassaaq Hans Frederik Olsen, kommunalbestyrelsimi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliami siulittaasoq. Jeg giver ordet til kommunalbestyrelsesmedlem og formand af Socialudvalget, Hans Frederik Olsen. Qujanaq, qujanarlu aamma taamatut iliuuseqarnissinnut. Ajuusaarnarpoq inuiattut tamaanga killissimagatta inuusuttunngit aatsaat inuunermik annertuumik misilittaattuulluartussamik appakaatilerfimmi pissutsit assigiinngitsut patsisigalugit inuunertik kipitiinnartarmassuk. Inuunerup tupinnarluinnartup ilagaa toqu inuusutseruttorfiup, pissatseruttorfiup sumut ingerlariaqqinnissap ujartuinermi torragassanut ilaanngilaq. Takkukkumaarpoq sivisuumik misigisaqarfiulluartumik inooreerluta utoqqaligutta imaluunniit assigiinngitsutigut nappaatinik nakorsarneqarsinnaanngitsunik eqqugaagutta. Inuusuttunut tamaanga killissimasunut oqarusuppunga inuiaqatigiit qiviarsigit arlaannaalluunniit oqitsuinnaavimmik inuuneqarnikuunngilaq. Ilinniarnermi ajutoornerit, asanninnermi ajutoornerit, aningaasatigut ajutoornerit allallu unamminartut aqqusaagassapput inuunerup ingerlanerani qaangeraannilu nukittorfissat. Maaniittut tamarmik sukkulluunniit taakku arlaat aqqusaarnikuuaat tamarmillu arlaatigut ingerlaqqinnikuullutik. Ilaqutariinnermut isumaginninnermullu ataatsimiititaliap siulittaasuatut oqaatigissavara iliuusissanik tigussaasunik piaarnerpaamik atuligassanik ujartuigatta. Pisortat kisimik suliassaq kivissinnaanngilaat. Tassani angajoqqaat ilaquttat peqataasariaqarput. Ilaatigut angerlarsimaffimmi ammasumik imminortarneq aqqutissat ilaginngikkaat oqariartuutigalugu oqimaatsorsiornerlu inuunerup ilagigaa aqqusaarsimagaanni anigorneqarsinnaasoq nukkassaatissatullu inuunerup ingerlaqqinnissaanut. Misigissutsikkut killiffimmillu ammasumik tunuarsimaarata oqaasinnguisinnaaneq atornerusariaqarparput aamma. Taama annikikkaluamik oqaaseqarlunga eqqugaanikut kingullertigut misiginneqataavunga eqqugaanikunut aqqusaakkat qaangerneqarsinnaaneq ajorput. Inuunerli ingerlaqqissavoq ingerlariaqqinnissinnilu nukissaqarluarnissassinni tamassi kissaappassi. Qujanaq. Qujanaq peqataangassi, naggataatigut uunga Qeqqakannianut ataatsimoorluta assilisissinnaavagut. Juliane Henningsen, imminut toquttarneq pillugu akerliussutsimik takutitsineq, kisianni immaqa aamma oqartoqarsinnaavoq nittarsaaneq isummamik ila. Nunatsinni tamarmi ingerlanneqartoq aamma maani Sisimiuni ingerlapparsi. Oqarnittullu uani oqariartuutit pingasut taakku aallaavigalugit taamatut katersuuppusi. Taakkuuku oqariartuutit pingasut suut? Tassa oqariartuutit pingaarnerit tassaapput qaninngisaasut taamatut eqqugaasunut ikiorneqartariaqarput. Ullumikkut ikiorneqarneq ajorput naammattumik. Taava aamma oqariartuut unaavoq nukissanik aningaasaliissutinillu imminortarneq akiorniarlugu iliuusissanut illikartitsisoqartariaqarpoq. Taavalu politikkikkut qanoq iliuusissanik takorusulluta taamaalioqataavugut. Imminut toquttarneq nunatsinni amerlasuunit tassa aqqusaarneqartarmat suli oqarsinnaagaanni ajornartorsiutaasoq maannakkut tassa suli atuuttuarsinnarpoq. Qanoruna iliuuseqartariaqartugut nunatsinni massakkut pisortat iliuuseqartariaqartut saaffigaasi kisianni aamma uagut innuttaasut ataasiakkaatut akisussaaffeqannguatsiaqaagut. Tassa akisussaaqatigiippugut soorunalimi innuttaaqatigiilluta. Kisianni innuttaaqatigut ikiorserneqartariaqartut taakkua ikiorserneqartariaqarput. Tarnimikkut artorsaateqartut, aliasuuteqartut, arlaatigullu aporfeqartut inuunerminni ikiorserneqartariaqarput. Tassaniipput kommunit, naalakkersuisut, peqqinnissaqarfiit, allallu susassaqartut iliuusaat maannamut naammaginanngillat. Taanna naammaginanngippat iliuusissaat sakkortunerusariaqarpoq, tassa taamatut oqariaravit massakkut iliuuseqartoqanngippallaarpoq pisortat tungaaninngaanniit. Tassa ukiuliup matuma siorna pilersaarummik nalunngilara saqqummersitsisoqarnikuusoq, kisianni taanna pilersaarut ullumikkut iliuutsinik tigussaasunik qanoq ittunik nassataqarnersoq oqaatigiuminaappoq, taamaattumillu annertunerussuarmik una ajornartorsiut tamatta pigisarput, annaasaqarfigisaqisarput, iliuuseqarfigineqarnissaa anguniarlugu uani aaqqissuusseqataavugut arlalissuulluta. Maannakkut ingerlaaqataasut inuppassuupput, naatsorsuutigisattut takkuttoqartigiva? Naatsorsuutigisanniit takkuttoqarneruvoq. Taamaattumik inuppassuit una eqqarsaataani inutusimavoq. Soorunami aamma nunaqqatigiinni maani misigisagut sunniuteqarsimassapput. Inuusuttuaqqat piffissaanngitsukkut qimaguttut arlaqarput. Taamaattumillu qanoq iliuuseqartoqarnissaa aamma pisariaqarpoq. Aamma amerlatigisut peqataanerannut suna ersiutaasoraajuk, sunaana apeqqutaasorissinnaavit? Tassa ataatsimoorfigivarput una apeqqut. Uanga oqarsinnaanngilanga qanoq iliuuseqaqqissaartoqassanersoq, kisianni massakkut inuppassuit oqariartuutigivaat taakkua suaarutigineqartut pingasut taperserlugit, neriuppunga taakkua tusarneqarumaartut. Juliane Henningsen, qujanaq. Qujanaq. Kommunimi ilaqutariinnut isumaginninnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Hans Frederik Olsen, oqaaseqaravit uani ilaatigut oqaatigivat pisortat kisimik iliuuseqaratik aamma innuttaaqataasut iliuuseqartariaqartut. Uanili isummaminni nittarsaasut akerliusut oqaatigivaat pisortat iliuuseqarnerusariaqartut. Kommuni allallu pisortat iliuuseqanngippallaarpat? Tassami soorunami pisortat kommunit assigiinngitsullu iliuuseqartussaapput, kisianni kisimiillutik taama suliaq artornartigisoq aamma kivissinnaanngilaat. Inuiaqatigiit aamma oqariartuutini soorlu eqqaasakka kivitseqataasariaqarput, soorlu massakkut aalanniuteqartoqartoq akerliussutsimik takusitsinermik. Tassa arlaannik iliuuseqarusullutik taamak aamma eqeersaanerat assorsuaq iluarpoq. Naak aqqusaakkat ila ajoraluartut aqqusaaqqaartariaqarsimanerat. Taama amerlatigisut takkunnerannut kommunalpolitikeritut aammalumi illit nammineq inuttut privatitut arlaatigut eqqarsaatissinneqarpit? Soorunami eqqarsaatissinneqarpugut. Ilaatigut tamatta immaqa inissisimasarpugut uagut eqqugaannavianngilagut. Uagut uagutsinnut tunnganngilaq. Kisiannili taamanikkussamut arlaatigut eqqorneqarutasussaagut ila. Soorlu massakkut oqariartuutaasa ilaat eqqorneqartut arlaatigut iliuuseqarfigineqarneq ajornerat taanna amigaatigineraaraat iliuuseqarfigisariaqarparput, eqqugaasimagaluarutta, eqqugaasimanngikkaluaruttaluunniit suliniutit aallartereertariaqarput. Suliniutit qanoq ittut kommunip iliuuserisinnaavai? Taanna soorunami immaqa oqallisigingaatsiarneqarsinnaavoq, illit qanoq eqqarsarpit? Tassa assigiinngitsutigut qanoq ammasumik paqumiginnigaanni oqaloqatigiissinnaanerit aallaqqaammut eqqartorneqarsinnaasariaqarput, kisianni iliuusissanik toqqaannaq qanoq ittoqqissaanik massakkut misissuineq ingerlavoq, suullu aqqutissaanersut. Pinaveersaartitsineq aamma taanna pingaaruteqartussaassaaq, taamatummi ajoraluartumik naggateqartoqassappat soorlu toqu allatut ajornartumik qinertariaqalerlugu, soorlu tamakku pinngitsoortinneqassappata arlaatigut iliuuserisinnaasat, tassami uagut nammineq ataasiakkaatut akisussaaffigisarput, soorlu uani oqarninni oqalugiaravit, oqaaseqaravit tamatta ilaqutariittut iliuuseqarsinnaasariaqartugut, soorlu oqaloqatigiinnerit allallu ajornartorsiutinik paqumiginnigaanni eqqartuisinnaanerit tamakku eqqarsaatigalugit. Kommuni arlaatigut tamakkuninnga, tamakkunuunatigut aqqutissiuisinnaava? Tassami soorunami assigiinngitsutigut kommuni aamma aqqutissiuisinnaavoq, aammalu immaqa tapertaasinnaavoq oqalliffinni, soorlu massumasu pisunik sumiiffeqartitsisinnaanerit, ammasunik unnukkut oqaloqatigiittarsinnaanerit immaqaluunniit inuiaat oqaloqatigiittarnerit ataatsimoorfinnik arlaannik aqqutissiuisinnaavoq oqalliffinni pilersitsisunik. Tamakkua taava eqqartorluarneqarniariarpata immaqa aamma ilisimasat annertuneruleriarpata qanorlu qaangeeriarnissaq immaqa aamma eqqartorneqaleriarpata inuusuttut aamma sakkussaqalernerussagaluarput, killiffimminut killissimasut aqqutissamik takunneqqissinnaanngitsut. Nå, aamma makku assigiinngitsut allat aqqutissaasinnaasut makkua ataatsimuut qanoq oqaloqatigiittaqattaartarnerup ammasumik eqqartueqatigiittarnerup immaqa aqqutissiuussinnaagaat. Tamakku oqinnerusumik aqqutigisalissagutsigit kommunalpolitikeritut qanoq kaammattuuteqarsinnaavit innuttaasut? Tassa Arlaatigut ikioqatigiinnissaq politikeriugaluaraanniluunniit, inuusuttuugaluaraanniluunniit, angajoqqaajugaanni attuumassuteqanngikkaluarluniluunniit arlaatigut suliniuteqataasutut tunniussisinnaaneq taanna kimilluunniit pingaaruteqarpoq, taamaammat politikerit assigiinngitsunik kisimik tunniussiniarsarissanngillat, aamma assigiinngitsut ilaqutaasut, angajoqqaajusut, kammalaataasut tamarmik peqataasariaqarput. Oqaaseqaravit, oqaravit arlaannaalluunniit oqitsuinnarmik inuuneqarnikuunngilaq, sunaana isumagigit tassani? Tassa inuusuttunut oqariartuut tunniukkusunnarami, inuiaqatigiit arlaannaalluunniit inuuneqarnikuunngilaq oqitsuinnarmik. Tassa imaappoq artorsalernerup nalaani inuiaqatigiit tamarmik misiginikuuaat artorsarneq sukkulluunniit. Massakkullu maani takusinnaasugut tassa aamma assigiinngitsutigut aniguinikut maaniipput. Taamaammat artorsarfiit toqqaaffiusussaanngillat inuunermik kipisitsiviusussamik. Ingerlariaqqinnissamut ukua nukissaqartitsinermut aamma aqqutissiuisussat qaangerluaraanni tullissaani taamatut takkunnissaanut nukissamik annertuumik tunisisarput. Hans Frederik Olsen, qujanaq. Qujanaq ilissilu.